Masalah jual beli online. Meunyoe lam kitab bai'u ainin ghaibatin lam tusyahad. Menjual sesuatu yang tidak ada di hadapan kita, tidak pernah kita lihat, hukumnya sah apabila diperdapatkan syarat ketentuan yang telah terjadi antara si pembeli dan si penjual. Bila hana lagée nyang taharapkan, nyan geukheun aib. Barang yang kita beli tidak cocok dengan yang kita syaratkan, berhak dikembalikan. Hai tueng nyoe jih nyoe keuh risiko, tetap likulli syai'in risiko, likulli syai'in soluson, solusion. Bahkan jual beli secara langsung pun bisa terjadi dawa-dawi enteuk. Óh lheueh tabloe ternyata na rusak. Tapulang keupada ureuëng peubloe, peugah kon bak lôn rusak, trok bak droeneuh. Nyan jual beli secara langsung, apalagi online. Jadi agama geuhukumkan jual beli online nyan sah apabila si pembeli sesuai barang dengan apa yang dia kehendaki, sesuai dengan perjanjian dan syarat-syarat jih. Hukum gadai. Meunyoe secara agama, barang nyang tapeuduek keu jaminan utang tidak boleh dipakai oleh ureuëng nyang peu-utang. Honda, tameu-utang 10 juta, tapeuduek Honda keu borok atau jaminan, tapeuduek peue? Anggunan. Nyoe, anggunan. Nyan Honda bak po Honda mantong, ya intat aneuk bak sikula, geujak keudè keudroe geuh. Watée troh tanggai perjanjian bayeue utang, geujak meurumpok lé ureuëng peu-utang ngon ureuëng meu-utang. Tanggai janji bayeue utang ka trok. Oh man, lôn hana péng. Keubeutulan sakét keuluwarga, sakét droe, ban teubiet rumoh sakét mantong ka habéh péng 50 juta untuk obat. Nyang na janji uroe nyan meunyoe hana péng watée trok tanggoh nyoe pat Honda. Cok Honda jak peubloe. Cok péng 10 juta untuk bayeue utang, nyang leubeh pulang keu po. Masalah pakai lé ureuëng nyang peu-utang. Keumeunan keubiasaan jih. Meunyoe tanoh geumeu lé ureuëng peu-utang, Honda moto geupakèk lé ureuëng peu-utang, nyoe kan di luar jalur syarak. Agama geutanyoe tidak geubolehkan lagée nyan, karena borok adalah wasiqah, tempat pegangan ureuëng peu-utang di saat hana ngon bayeue. Meunyoe na ngon bayeue, hawa taneuk cok Honda hanjeuet. Hawa geutanyoe hana Honda, nyang na Honda tagalek, tagalek. Honda tagala. Taneuk cok keu geutanyoe tapukoh utang, hanjeuet. Nyang jeuet peubloe. Cok péng ubé nyang neupeu-utang, lagée surah bunoe 10 juta, nyang leubeh pulang keu po Honda. إن الله وملائكته يصلون